Por favor, convencete de lo que estás diciendo. Lo único que hiciste es irte tras una pera y un ombligo velludo. ¿Ves que tengo gracia? ¿Ves que tengo gracia? ¿Ves que te reís porque soy gracioso? Encima soy fachero, loco, por favor, Sí, sí, yo quiero ser famoso, quiero estar en la tele, loco. Lo que tengo para dar. ¿Qué es el vacío que genera en tu vida que digas tantas boludeces una detrás de otra? Mira, mi sueño de ser famoso